Serkeftinê zor. Bi hev re bê Serok jiyan nabe. Azadîxwaz, dostên Rêber Apo, mêvanên hazir, bi bihaneya cejna Newrozê, roja azadiyê, roja serkeftinê, roja îrada civakên demokratîk li we hemiya pîroz dikim û bi rihê berxwedana Newrozê em Rêber Apo azad bikin û dagirkeriyê têk bibin. Her wiha salvegera pêncemîn a zêrîn ji bo azadiya Rêber Apo em tekoşînê xurt bikin û bi navê we hemiya cejna Rêber Apo pîroz dikin û silav dikin. Her wiha pîrozbahiyekî germ ji bo hemû mirovatiya ku vê cejnê pîroz dike, malbatên şehîdan, gelên azadîxwaz, hevalên zîndana Yekîne û hêzên parastinê, gerîlayên qehreman, YPG, YPJ, QSD li wan hemiyan pîroz û bimbarek dikin. Her wiha me dixwest ev Newroza 2023 me pîroz bikira bi coşekî xurt û bê xemgînî lê mixabin qedera reş, roma reş, Niha gulên Adara 2023 ji me diziyan. Di kesayeta van neh şervanên azadiyê de bi pêşengtiya şervan Kobanê de em hemû şehîdên azadiyê bi bîr tînin û vê cejnê li goristana wan pîroz dikin. Gelê me yê qehreman, hevalên hazir, mêvanên bi rûmet, Newroz berhemekî ji berhemên tekoşînê ye. Berhem ji berhemekî azadiyê û berxwedanekî mezin e. Ev tekoşîn bi sala hatiye kirin. Ev berxwedan berxwedana bi sala hatiye kirin e. Bi îrada civakên Mezopotamya ev roj weke rojekî berhemê vê tekoşînê ye. Roja Newroz roja şewitandina kela zulmê ye, kela zulmê. Roja serkeftina îradê ye. Newroz di encama şoreşekî gerîlî, şoreşekî civakî. Bidayeten. ننحني إجلالا وإكبارا لعظمة وتضحيات شهدائنا والمجد والخلود لأرواح شهدائنا الذين نالوا مرتبة الشهادة مؤخرا والتحقوا بقافلة الشهداء. الرحمة والخلود لأرواحهم الطاهرة. يطل علينا اليوم نوروز، نوروز اليوم الجديد بكل ما يحمله من رموز ومعاني، هو رأس السنة الكردية الذي يتوافق مع يوم الاعتدال الربيعي، هو يوم انتصار الخير على الشر والنور على الظلام، هو ملحمة القضاء على الظلم والاستبداد عندما أشعل كاوة الحداد مشعل الحرية مؤذنا ببداية يوم جديد وميلاد جديد. نوروز عبر التاريخ يحمل معاني ورموزا عظيمة، فهو رمز المقاومة ضد الظلم والعبودية، كان وما زال يحمل معنى تكاتف المجتمع ووحدته ضد القهر والاستبداد، امتد عبر آلاف السنين. وما نعيشه اليوم في شمال شرق سوريا وفي ظل الإدارة الذاتية الديمقراطية عبر احتضانها لجميع المكونات الذين يعيشون معا وفق أخوة الشعوب والعيش المشترك، ما هو إلا تجسيد لمعنى النوروز وروحه وميراثه العظيم.